Tere õhtust teile kõigile. Mul on hea meel näha teid kõiki siin. Täna on üks eriline päev erilise aja lõpetuseks. Oleme traditsiooniliselt alati lõpuaktusel saanud kokku Kiili kunstide kooli peamajas, ehk siis rahvamajas. Ja kõik lõpetajad on ühiselt tavaliselt saalis olnud. Selle aastal on asjalood teisiti. On väga kammerlikud lõpuaktused, mis ühtepidi võib-olla natukene on nukker ja kurb, aga teistpidi ma arvan palju erilisem, kui see kunagi varem on olnud. Tänane õhtu on
teie päralt, kallid kunstiosakonna lõpetajad. Mul on hea meel, et siin saalis koos teiega on teie õpetaja ja teie lähedased ja palju lähedasi ja sõpru tuttavaid ka interneti vahendusel osa saamas. Hea uudis on see, et see kõik, mis täna siin üles salvestatud saab otse pildis, jääb kätte saadavaks kuni juunikuu lõpuni kindlasti, nii et kui juhtub nii, et keegi lähedastest mingil põhjusel täna vaadata ei saanud, kes väga tahtis, või tekib suur soov näiteks, no ma ei tea, vanema vanesega koos vaadata, siis on see võimalus täiesti olemas ja tõesti esimest korda kooli ajaloos on ka olukord selline, et lõpetaja saab minna pärast lõpetamist koju ja aktusest veel kord osa saada, mis on ilmselt asi, mida aasta alguses, mille peale oleks osanud isegi mõelda. Iga tahes on mul suur rõõm täna näha teid, kallid lõpetajad, siin istumas. Selja taga on 4 aastat põhiosakonnas ja kes teab palju aastaid enne seda veel ettevalmistusklassides. See töö, mida te siin teinud olete. Ja see, ma kasutan sõna töö, võibolla see tundub teile kummaline, sest ma kujutan ette, et see on väga higi ja vaeva ja pisarjate kõrval on kindlasti olnud väga palju naeru ja lusti, vähemalt niimoodi on mulle sealt eemalt mulle jäänud teisest majast. Teil on väga toredad ruumid siin, kus ma olen kuulnud, et käib enamasti töö ja vile koos ja sellest on suur rõõm. Täna siin meie ümber on päris palju erinevaid, aga väga erilisi kunstiteid. Need tööd kõik on valminud siis eksamiks, mis ka ajaloos esimest korda, ma arvan, toimus samal päeval kui lõpetamine. Et see tihe ajakava, mis suruti peale meile ühe viiruse poolt, mille nime me siin kohal ei taha nimetada, tekitas olukorra, kus kokkusaamised õpetajaga pidid toimuma, ma arvan, nii kunstnike kui muusikute jaoks tegelikult väga ebaharilikul ja harjumatul viisil interneti vahendusel. Ma arvan, et kunstis on väga oluline inimlik kontakt, kunstniku kontakt selle teosega. Mul oli ka võimalik teie teoseid näha eelnevalt meili pealt, et näha, missugused tööd need on. Ja ma võin ausalt öelda, et see, kuidas mõjub töö digitaalse vahendi vahendusel või see, kuidas ta mõjub päriselt siin seistes, see on 2 täiesti erinevat asja. Te kõik täna olete kutsutud seda proovima pärast. Pildistage need pildid üles ja vaadake kodus. See ei ole üldse see, mis see, kuidas see praegu siin selles valguses erinevate rakurssidelt mõjub. Nii et tänane eksam minu jaoks oli väga, väga eriline võimalus mitte ainult näha neid pilte esimest korda päriselt, vaid ka kuulda seda, miks need pildid sündinud on. Mis on see maailm, mida kunstnik siin ise on kujutanud? Loomulikult on alati ilu ja sisu vaataja silmades. Ükski kunstnik ei saa vaatajale ette kirjutada, mida vaataja seal pildis näeb, aga ausalt võin seda öelda, kui on teose sisse pandud mõte, siis seda on tunda. Kas seda tõlgendatakse täpselt samamoodi? Võib-olla keegi leiab natukene teise nurgalt tõlgendus, et teda kõnetab see pilt teistmoodi, aga see, kuidas te panete oma teostesse sisu, on minu arvates kõige olulisem asi ja mul on hea meel, et te siin meie maja seinte vahel olete leidnud sellise oskuse, seda sisu,
mis teie sees on, väljendada nii, nagu meie seda siin näeme. Nii et mul ei ole kunagi olnud suurem hea meel hakata kätte andma lõputunnistusi, aga ka lõputunnistuste andmine käib selle aastal natukene erilisemalt kui tavaliselt, sest et selle aastal on iga lõpetaja kohta valminud väikene videoklipp sellest, kuidas lõputöid ettevalmistati ja meie tänane päevakava näebki ette seda, et kõigepealt me vaatame ära ühe videoklippi ühe lõpetaja kohta ja siis me anname sellele lõpetajale kätte tema lõputunnistuse. Nii et hea võimalus suunata pilgud ekraanile ja näeme esimest videot. Sõltuvus. Töö peategelane on tüdruk, kes on pikalt olnud sõltuvuses ja ta on endale sellega haiget teinud. Sõltuvus tekis tal tülide tõttu parima sõbrannaga ning ta ei julge sellest oma vanematele rääkida. Tale tundub, et ta vanemad ei mõistaks seda ja sellepärast ta otsib lohutust alkoholist ja suitsust. Nüüd, kus ta sõltuvusest vabaneda üritab, saab ta aru, et see ei ole nii kerge. Ning ta langeb masendusse ja depressiooni. Seega on ta justkui lõksus. Vabanemise teeb raskeks sõltuvuste orjus. Ta on harjunud tarvitama ning teab, et kui lõpetab, siis võib see hea kerge tunne kaduda. Võitlus sõltuvusega tekitab talle hingehaavad. Selle töö ning selle loo välja mõtlemine oli tohutult suur ja pikk protsess, mis oli ka kõige keerulisem selle maali juures. Ma nautisin kõige rohkem tausta tegemist, kuna see oli vaba ja ma tõmbasin pintsliga lihtsalt värvi igas suunas. Selle maali jaoks kasutasin ma õlivärve, krüülvärve, markereid, vineeri ja vatti. Mulle meeldib väga, kuidas see töö välja tuli, ning ma pole kunagi varem nii suurt maali teinud. Kunstide kooli, kunstiosakonna lõputunnistus number 90, Maarja Malva. Ja siia kõrvale selgituseks, et uudisimulikud silmad kindlasti märkasid, et siin lisaks tunnistusele anti üks väike tore raamat. Tegemist on loodusfoto aastaraamatuga 2019, kui ma aastar võigesti mäletan, mis on kindlasti tore inspiratsiooni allikas. Ja üks teine asja oli seal veel, mis näeb välja nagu pastakas, mis töötab nagu pastakas, aga millel on teises otsas, mis ei ole nii terav, eemaldatakse kõne kork, mille sees on mälukaart. Ja sellelt mälukaardilt leiab selle sama video, mille teie õpetaja on kokku lõiganud, nii et palju õnne veel kord. Ja nüüd on meil võimalus vaadata, mis on järgmise mälukaardi peal. Tunded sahtlis. Selle töö mõte tuli mulle, kui me kunstikoolis depressiooni teemal arutasime ja kunstiõpetaja ütles, et inimesed on harjunud oma tundeid nii-öelda sahtlisse panema ja mitte välja näitama. Siin maalil proovin ma näidata, et kui liiga palju oma halbu tundeid peita, võivad need mõni päev sind üle võtta.
Ärapeitmist sümboliseerib sahtel. Halbu tundeid suur tume mass tüdruku kohal. Sahtel on saanud halbu tundeid täis ja nüüd see hakkab tüdruku peale üle voolama. Väikese detailina lisasin tüdruku silmadesse läike, nagu oleks ta nutmise ääre peal. Tüdrukul on ka õrn naeratus, millega ta proovib oma kurbust peita. Ma valisin just selle teema, sest mina ja paljud teised mu ümber kipuvad oma tundeid peitma, aga sellega ei jõua kunagi kaugele. Mitte keegi ei saa oma tundeid igavesti varjata. Kõige rohkem nautisin oma töö tegemisel viimaste detailide lisamist, sest ei ole midagi paremat kui oma töö lõplikku tulemust näha. Eriti kui sa oled selle kallal mitu kuud töötanud. Kõige suurem väljakutse oli kindlasti näo tegemine. Ma kasutasin inimese maalimisel õlivärve ja ülejäänud tausta tegin akrüülvärvidega. Viimasena kasutasin ma tinti, mida laiali puhusin. Kunstide kooli kunstiosakonna lõputunnistus number 92, Edel Taim. Nutisõltuvus. Minu töö teema on nutisõltuvus. Töö sõnum on näidata maailmale, et see on päris suur probleem ja et meil on suur kiindumus oma telefoni külge. Seda kujutavad väikesed mehikesed, kes ainult vaatavad oma telefoni. Ma valisin selle teema, sest minu arust on see tõsine probleem ja paljud eitavad seda ja räägivad, et see pole mingi probleem. Aga ma näen seda nii oma kodus, kuidas inimesed ei räägi üksteisega ja ka tänaval. Inimesed kõnnivad teistel otsa, sest nad on telefonis ja ei märkagi, mis ümberringi toimub. Seda tööd oli päris raske teha, ma tõesti ei arvanud, et erinevat tooni halli värvi on nii raske leida. Ma värvisin 42 korda erinevaid mehikesi üle, sest neil oli liiga sarnane hall värv kõrval oleva mehikesega. Sain ka teada, kui raske on valida õiget teemat. Ma tegin kokku 30 kavandit ja ma olin nii kriitiline, et mulle ei meeldinud mitte ükski. Aga ma proovisin ja proovisin, kuni lõpuks ma sain midagi, millega ma rahul ja rõõmus olen. Ma kasutasin kõige peenemad pintsleid, mis mul olid ja väga palju valget ja musta värvi. Ma arvan, et see töö oli kõige väsitavam, mida ma kunagi olen teinud, aga vähemasti ma polnud ise samal ajal telefonis. Kiili kunstide kooli kunstiosakonna lõputunnistus number 88, Kirke Kaska.
uimastid. Inimesed arvavad tihti, et kui nad midagi tarvitavad, siis on nad lahedamad. Või et see aitab neil muredest lahti saada ja tekitab hea tunde. Olen näinud tänavatel seltskondasid, kes tarvitavad alkoholi ja tubakat. Arvan, et iga inimene peaks enne korralikult mõtlema, kui midagi enda tervisele teeb. Ja üldse peaks tervise eest pigem rohkem hoolitsema. Minu maalil on teismeline, kes tarvitab narkootikume. Ta on juba nii sõltuvuses, et ei suuda sellest mõnust vabaneda ning hakkab laiali valguma. Üritasin seda sõnumit edasi anda vikerkaare värvidega, voolava kirjaga ja tüdruku poosiga, nagu üritaks ta sellest vabaneda, kuid ei saa. See sõnum on mulle oluline, sest mulle ei meeldi väga, mida mõned inimesed oma eluga teevad. Ma usun, et neil oleks midagi paremat teha, kui aineid tarvitada. Selle töö juures nautisin kõige rohkem peategelase käe maalimist, mis oli natukene raske ja päris korralik väljakutse, aga tulemus on täpselt see, mida soovisin. Ka tüdruku peal olev vikerkaar oli põnev ülesanne, mille teostamist nautisin. Töös kasutasin õlivärve, akrüülvärve, pliiatsit ja põletamistehnikat. Kiili kunstide kooli kunstiosakonna lõputunnistus number 89. Karliine Lumi. Depressioon. Depressioon on tänapäeva noorte üks suurimaid ja tõsisemaid probleeme. Selle peamiseks tekki põhjuseks on meeleolu langus, mis omakorda tekib stressist ja madalast enesehinnangust. Olen ise stressi ja madalat enesehinnangut kogenud ning tean, kui halb tunne võib inimesel neid kogedes tekkida. Väga paljud inimesed võib-olla ei teagi, millest depressioon alguse saab, kui ohtlik see on või kuidas sellest välja tulla. Sellepärast soovingi ma oma maaliga näidata, kui raske on sellest nii-öelda haigusest välja tulla ning kui suureks see kasvada võib. Arvan, et kõik inimesed, olgud nad siis noored või vanad, peaksid teadma, kui keeruline on sellise asjaga võidelda ja selle eest ära joosta, kuna see võib alati ringiga tagasi tulla. Samamoodi peaksime õpetama noortele, kuidas ise ennast armastada ja stressi alandada nii, et ei tekiks pikaajalisi meeleolu langusi. Peamised detailid minu töös, mis aitavad seda sõnumit edasi anda, on veri, kahe tegelase suuruste vahe, poisi näoilme ja poos. Veri kujutab takistust, mis ei luba inimesel depressioonist välja tulla. Kui pilti veidi lähemalt vaadata, on näha, et poisi riided on verised. See peaks demonstreerima, kuidas ta on püüdnud depressiooni eest põgeneda, ning poisi näoilme ja poos näitavad seda, et ta enam ei jaksa selle eest ära joosta ning on otsustanud lõpetada oma elutee. See sõnum on minu jaoks oluline sellepärast, et osad minu lähedased on depressiooni kogenud ning mulle ka sellest rääkinud ja öelnud, et see on nad motivatsioonist tühjaks imenud ning nad ei taha enam mitte kui midagi elus saavutada. Nad on ennast alahinnanud ning teinud asju, millest ma parem ei räägiks. Ma tean, mis tunne on mõelda, et ma kellelegi ei meeldi või mis tunne on ennast alavääristada. See on õudne. Ja ma tahan, et teistel minusugustel noortel ei tekiks depressiooni ning nad väärtustaksid ennast, oma elu ja inimesi enda ümber.
kõige suuremat naudingut pakkus mulle töö maaliline pool, kus ma sain katsetada uusi viise, mida ma kunagi polnud proovinud ning see oli iseenesest väga rahustav protsess. Kõige keerulisem osa sellest tööst oli kindlasti teema valimine, sest ma ei soovinud maalida midagi väga levinud, nagu näiteks nutisõltuvus või kiusamine ja kogu aeg tuli juurde aina uusi ja uusi mõtteid, et lõpuks jäi minu mõtte käik täitsa seisma ning ma pidin mõtlema ja valima mitu nädalat enne kui lõpuotsusele jõudsin. Kiili kunstide kooli kunstiosakonna lõputunnistus number 91, Stiina Marie Sarevet. Tööpuudus. Valisin oma ühiskonna kriitilise töö teemaks tööpuuduse. Elus on alati raskeid aegu ja vahepeal tekib tunne, et kergem on alla anda. Tekib mure eesseisev saatuse ees. Meeleolu võib olla väga must, aga elu läheb alati edasi ja uus väljakutse saab olla alati millegi uue hea algus. Valisin oma töö värvideks väga pehmed ja pastellised värvid, et anda seda rasket ja masendavat teemat pisut positiivsemalt edasi. Minu töö räägib inglis sädelevas kleidis, kes proovib aidata vaeseid inimesi, kes on oma töö kaotanud. Töö teiseks peategelaseks on robot roosas pluusis ja lillas seelikus, kel puuduvad emotsioonid ja kes on samuti inimestelt võtnud töö. Keskmised kaks tegelast on oma töö kaotanud ja unistavad karjäärist. Kuid ka nemad on robotitega asendatud. Kasutasin töö tegemiseks väga palju erinevaid vahendeid, et töö näeks huvitavam välja. Kiili kunstide kooli kunstiosakonna lõputunnistus number 93, Marleen Vahtra. Kallid lõpetajad, nüüd on see ametlik. Olete lõpetanud Kiili kunstide kooli. Aga ilma asjata öelda, et iga lõpp on uue algus ja ma olen täiesti kindel, et see tee, mis teile ees seisab, on alles päris alguses. Ja vaadates neid pilte, kuulates seda videot, kuidas, mis moodi need tööd on valminud, siis ma olen kindel, et see tee, mille te leiate, on kindlasti see tee, mida te käia tahate. Ma näen, et te olete otsusekindlad ja teate täpselt seda, mida te tahate. Ja küllap ühel või teisel viisil varem või hiljem te enda seatud eesmärgid ka täidate. Kas te jätkate väga tõsiselt sellel erialal, mida te siin meie majas õppisite, või liete mõne muu eriala, seda ma ei tea. Aga ma tean seda, et kindlasti kellelgi teist ei teki olukorda, et
kunstitarbed jääksid lauasahtlisse seisma ja sealt enam kunagi välja ei tule . Varem või hiljem , kui vähegi on vaba hetke , ma olen täiesti kindel , palju suurepäraseid teoseid on ees ootamas , mis valmistavad rõõmu kõigile lähedastele ja loodetavasti ka meile kõigile . meil kõigil oleks väga hea meel ka tulevikus jälgida , kuidas , mismoodi teie tee läheb . ja ma usun , et küllap me kuuleme teist veel . aga sel aastal on üks väga kummaline juhus , mida tavaliselt ei ole ka juhtunud , väga eriline aasta . enamasti on meil hea meel siit lendu saata uued õpilased , kes on kooli lõpetanud . sel aastal nad võtavad endaga kaasa ka oma õpetaja . õpetaja Kaire Lehtsaar on otsustanud , et see oli , need olid tema viimased õpilased siin meie majas . ma olen täiesti kindel , et õpilasi erineval viisil saab kindlasti ka Kaire teil olema veel palju . aga paraku on nii , et elu on keeranud sellise lehekülje , kus koos teiega lõpetab ka teie õpetaja , mille üle meil koolis loomulikult on väga-väga kahju . Te kõik teate , kui hea õpetajaga on tegemist . aga kasutan siin võimalust teie kõigi ees õpetaja Kaire Lehtsaart tänada selle aja eest , mis on meie majas tööd tehtud ja selle panuse eest , mis meie õpilased on sinu käest saanud . suur aitäh . ja ongi , selles mõttes võib öelda , et ongi kõik . tänane aktus oli väga erakordne , mulle väga meeldis see , kuidas me nägime kõik siin aktuselt teie tööde sisse , et see ei jäänud ainult eksamile rääkimiseks . Vaatame , kui saatus tahab ja elu annab , võib-olla me jätkame selle sama vormiga ka edaspidi , sellepärast et öeldakse , et pilt on väärt enam kui 1000 sõna , aga siis , kui seal pildi kõrval ikkagi need mõned sõnad on , need lisavad sinna selle värvi , mida me vahel nii väga ootaksime , just et mismoodi ka kunstnik ise oma tööd näeb , sest meil loomulikult on õigus neid töid vaadata ja interpreteerida nii , nagu meie tahame . aga väga oluline väärtus minu jaoks on ka kuulda , kuidas see töö valmis , eriti kui tegemist on olnud õppeprotsessiga , siis see on äärmiselt huvitav , nii et aitäh teile kõigile nende ilusate tööde eest , mis on siin . Kellel on vähegi aega ja võimalust , siis tegelikult meil võiks praegu öelda , et me kuulutame siinsamas ka avatuks lõpetajate tööde näituse , sest need tööd , mis on siin , on lõputööd . siin koridoris on näha veel mõningad tööd , mida lõpetajad on loodud , ja ärge unustage kindlasti märkamast seda seina , sest ka see on üks lõputöödest , et sellest võib vahel märkamatult mööda käia , sest et nii loomulikult ja oivaliselt sobib siia saali . aga see sein ei ole mitte alati selline olnud . see sein sai selliseks alles siis , kui meie lõpetajad siit üle käisid . ja kahekesi nad seda tegid , nii et selles mõttes suurepärane töö . ja see näitus , see on siis info rohkem nendele inimestele , kes meid võib-olla internetis vaatavad , et see näitus ei ole suletud ainult siia ruumidesse , kuhu vaba ligipääs inimestel puudub , vaid see kolib õige pea raamatukogusse . nii et Kiili raamatukogust saab seda peagi näha . ja hiljem sügise poole , kui koolimaja on valmis saanud , siis jõuab see näitus ka kindlasti kooli , et siis ka kaasõpilased saavad rõõmuga nendest töödest osa . ainukene töö , mida me muidugi ei saa viia raamatukokku ja kooli , enesestmõistetavalt on see , mis siin seina peal on . aga noh , paraku on nii , et kui meediumi valikust juba sõltub see , kuivõrd pilt on teisaldatav , aga sellegipoolest on suurepärane , et selline jälg ka siia noortekeskusesse meie lõpetajatest jääb . aitäh teile kõigile veel kord , et te leidsite aega nii interneti vahendusel kui eriti siia koha peale tulles tähistada seda
et meil on nii suurepärased lõpetajad ja nii suurepärane õpetaja ja tegelikult ka seda , et meie lõpetajatel on nii suurepärased vanemad , sest selge on see , et ükski õppetöö ei ole kerge ja raskel teel on alati hea , kui on ka kodus hea tugi . Nii et aitäh ka kõigile lapsevanematele , kes on meie lõpetajate kõrval seisnud ja palju õnne teile kõigile . aitäh !